Ja siis seoses selle tagastamisega siis ilmusid mingil hetkel minu juurde seal vastuvõtul ühed inimesed vaatavad mul sinna rinna silti. Ja siis läks jutuks lahti ja siis selgus, et nemad olidki just seal San Paulo lähedal. Noh, ma teadsin enam-vähem seda kohta, kus nad peaksid elama. Ja nemad olidki selle lapsed. Aga ma ütlen veel korra, noh, seda peab uurima, see sugupuu on igavane paks raamat. Aga see on kokku pandud ikka? See on kokku pandud, jah, selle augusti juures. Mul on seal, noh, kestnud seal koopiad lihtsalt. Aga see on nii senesest, on see üsna keeruline on seda uurida, sest, noh, ütleme, seal arhiivid on ju, Lõuna-Eestis on see Valga arhiiv 19. aastal on ju hävinud. Ja. Nii et väga paljud dokumentid on kaduma läinud. Aga kiriku arhiiv ei ole või? Kiriku arhiiv ongi hävinud Valgas. Valga kiriku arhiiv, jah. Aga vaat, jah, huvitav, jah. Aga jah, ja väga kuulsusrikas suguvõsa tahaksin veel toonitada. Sest noh, ütleme nii, Carmen Kass on Ameerikas, aga Anton ja Artur on Austraalias ikka, noh, väga kuulsad eestlased. Selles valdkonnas on... Mina ei tea, kas nad eesti keelt enam oskavad ja kas nad ennast eestlaseks peavad, aga, aga no nii ta on. Nii ta on, jah. Noh, mõned on ikka, ütleme niimoodi... No minu ütleme see arvus ja vanaisa, see oli Siberisse. Jah. Nad said kunagi koos oma vennaga. Jah. Nii et seal Siberi poolt tuli üks osa tuli tagasi, nende hulgas ta siis mina. Jah. Seal Eesti külast ütleme. No, aga sa olid Siberis Eesti külas? Ma olin Siberis, jah. Noh, minu ema oli seal... Aga sind küüditati või ema läks ise sinna? Tänab, ema oli õpetajaks Eesti koolis seal. Jah. Ja minu isa oli, noh, see põlis ütleme seal, noh, ütleme tõest põlva juba, Siberi inimene. Jah. Ja kui punased tulid, siis muidugi, noh, siis temad organiseerisid seal oma kaitse ja hakkasid seal vastu, ütleme, nendele röövimistele. Siis ühes lahingus siis vana isa tapati ära. Isa jäi oruks, aga mingil ajal, noh, see kool töötas kuni aastani 38 vist, kui ma ei eksi. Ja ema siis tuli siit Eestist, tuli sinna õpetajaks. Ja minu isa ja ema saidki seal tuttavaks ja abielusidki. Nii et ema oli siit Eestist Lõhmusõt. Ja minu isa oli siis, noh, ütleme seal siis Siberi juurtega. Ja üks osa neid villasi on see siin. Jaa. On veel, mingi ala, Vene ala, nad läksid sinna taga Kaukaasiasse. Siin ala jäi Türgi alla. Ja on raamat sellest villas, kes seal, ütleme seal, Türgi aladele jäi. Ja. Noh, nad enam keelt ei oska, on nagu üldse muutunud türklaseks, aga nad on seal. Aga nimi on ka sama või? Sama nimi, jah. Kurat, vägev värk. Huvitav, eks ole? Ja väga huvitav, väga hea. Niimoodi 55 kroonid. Jah.